mag-parking? Dito mag-parking daw? Ah! Ay, sorry. Sir, good morning po. Saan pwede mag-parking, sir? Dili mo mag-park, sir? Para sa mag-pray. Dili, kaya magkakuhan, sir. Ganyan pulis, sir. Dito, sir. Parkingan sa motor dito. Ah, sige po. Salamat po. Hindi na dito, sir. Pwede na dito magdaan? Okay, sir. Mobile, sir, ba? Mag-listen din ko. Pwede na dito naman pag... Salamat po. Ayun, makapid dyan. Makapid na dyan. Dito naman tayo, day. Munata, bolom yun. Pintas ako. Or baka dyan na lang, day, oh. What do you think?